Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, hamutuk ho autoridade munisipál ho autoridade postu administrativu, sábadu ne'e inaugura Rádiu Komunidade Laclubar, lian Idate, ho frekuénsia 99.10 megahertz. Rádiu komunidade ne'e ho nia moto mak hamriik, serví no promove Laclubar liuhusi informasaun. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hateten, objetivu husi harii rádiu komunidade ne'e atu transmite informasaun ba komunidade sira iha setór agrikultura, negósiu no promove kultura Laclubar nian. Ba postu Laclubar, ba komunidade tomak Laclubar nian. Ohin loron istóriku tebes, ne'ebé fó sentidu kle'an tebes ba ita hotu. Husi programa nonu governu konstitusionál nian, ne'ebé hala'o husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Liuhusi vontade boot husi postu administrativu Laclubar nian, maka ohin ita halibur iha ne'e hodi bele inaugura Rádiu Komunidade Laclubar ne'ebé lian Idate. Rádiu ida-ne'e la'ós de'it frekuénsia ida ne'ebé semo iha anin. Ida-ne'e prova katak iha Laclubar iha lian. No lian ne'e importante tebes. Lian ida ne'ebé sei hato'o istória husi ita-nia agrikultór sira, ita-nia negosiante sira, liuliu negosiante ki'ik sira iha postu Laclubar, hodi bele habelar no promove ita-nia kultura, kultura Laclubar nian. No mós esperansa ba preokupasaun sira ne'ebé durante ne'e komunidade Laclubar buka no hein hela. Karik inan-aman sira, alin sira hakarak hatene papél saida loos, ou knaar saida loos maka rádiu komunidade ne'e nia lala'o. Oinsá maka nia atu la'o loroloron iha frekuénsia ne'ebé oras ne'e iha daudaun. Rádiu komunidade ne'e sai hanesan lian fatin ba komunidade. Iha tempu hanesan, reprezentante husi Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Natalino Martins Carvalho, orgullu ho estabelesimentu rádiu komunidade iha Laclubar, nune'e komunidade sira bele asesu informasaun husi nivel nasionál to'o iha postu administrativu liga ho dezenvolvimentu ne'ebé mak daudaun ne'e la'o iha Timor-Leste. Momentu ida-ne'e, ita bele basa liman kontente, ho grasa Na'i Maromak ninian, ita realiza duni eventu ida-ne'e. Katak ita atinje ona ita-nia mehi boot ida, ne'ebé durante tinan naruk nia laran, ita hotu hanoin katak ita-nia lian, povu ninian, husi área remota sira hanesan ne'e, susar tebetebes atu asesu ba iha nivel nasionál. Maibé ho estabelesimentu, inaugurasaun ba rádiu komunidade ida-ne'e, hanoin katak bele ajuda tebetebes ita komunidade Laclubar, hodi nune'e ita bele asesu ba informasaun hotu. No mós ita bele asesu husi nivel nasionál mai iha postu administrativu, nune'e mós ita-nia lian, ita-nia problemas, ita-nia saida de'it mak ita hala'o iha ita-nia postu administrativu, bele mós ajuda ona hodi hato'o ba iha ita-nia maluk sira ne'ebé hela namkari ba iha territóriu tomak. Ha'u hanoin katak liuhusi momentu ida-ne'e, kualkér atividades balun ne'ebé iha postu administrativu Laclubar, atividades saida de'it mak ita-boot sira hala'o, ha'u hanoin katak liuhusi meius ida, rádiu ne'ebé ita inaugura ohin loron, ita bele utiliza didi'ak, hodi nune'e nia bele, ita maluk sira seluk mós bele asesu. Ikusliu, xefe suku Sanane, Agostinho Soares, agradese ba governu liuhusi SECOMS, tanba bele tulun komunidade sira atu hato'o sira-nia informasaun ne'ebé mak la'o iha suku no postu Laclubar. Durante ne'e, iha postu Laclubar, seidauk asesu ba rádiu komunidade lian Idate. Maibé ho oportunidade nonu governu, ha'u agradese. Tanba liuliu ba nonu governu, nonu governu nia planu di'ak. Bele destaka mós ona rádiu komunidade lian ida T iha postu, ami-nia postu Laclubar, atu nune'e ami mós bele iha hasoru problema ruma iha suku, aldeia, ami bele hato'o informasaun liuhusi ami-nia rádiu ne'ebé ke destaka ona iha postu, i nune'e mós bele espalla ba munisípiu, ba Dili, ba nasaun, ba territóriu laran tomak, atu bele asesu hotu ami-nia informasaun. Postu Administrativu Laclubar iha suku neen mak hanesan suku Batara, Fatumakerek, Funar, Manelima, Orlalan, no Sa'a-Na'in. Ho totál populasaun 16.758.